Turang ras senina, malem ateta sebab tetap denga iarak-arak Dibata kegeluhenta, seh banci denga kita ersembah man Dibata. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Pendidiken, sue ras kalender gerejanta GBKP. Si enda silakoken erkiteken Dibata ersura-sura gelah anak-anakNa pentar erkiteken ndatken pendidiken si payo. Subuk pendidiken secara formal, bage pe informal. Pendidiken enda nampati kita ngukuri ras ndalani kegeluhen alu mehuli, e maka mari ersikap ukurta alu dem ketenengen ras sigejapken Dibata lit i tengah-tengahta. Mari ras kita rende Kitab Ende-enden 278, bagin si pemena bage pe si peteluken. Kebaktin Minggu Pendidiken ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si jadi ulu gegeh ras kepentarenta, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo mereken kepentaren e man banta, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap ngajari kita guna tetap nggeluh i bas kepentarenNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kenca Jesus ngidah jelma si nterem, inangkihina sada uruk, kenca Ia kundul reh ajar-ajarNa pulung ndeherken Ia. Jenari ibenakenNa ngajari ajar-ajarNa e, erpalasken Matius 5 ayat 1 seh 2. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 350 ayat si pemena ras si peduaken. Berita kerna Dibata si mereken kepentaren man bangsaNa. Turang ras senina, Dibata me ulu kerina kepentaren i bas doni enda, i bas perdalanen bangsa Israel bengket ku bas taneh perpadanen Dibata e. Dibata enggo lebe mengkuhi bangsaNa alu pemeteh ras kepentaren arah undang-undang si ipeseh Musa man bangsa Israel. Tujunna gelah bangsa e erkemalangen man Tuhan dingen nggeluh i bas biak si mbaru. Alu bage bangsa Tuhan banci jadi bangsa si pentar i tengah-tengah bangsa si deban. Mari sipuji Tuhan si jadi ulu gegeh ras kepentarenta, alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 399, ayat si pemena ras si peteluken. Kinata kegeluhen manusia. Tuhan mereken kepentaren man manusia gelah ngasup ngaturken kegeluhen si reh ulina. Subuk i bas perukuren, bage pe perbahanen si jadi tanggung jawabta, e me geluh erpalasken kepentaren Dibata dingen nuduhkenca i bas jabunta. Ngaku kami, Tuhan, megati la ipakeken kami gegeh ras kepentarenNdu i bas ngajarken anak ras kempu kami. Sura-sura kami ngenca ipenggurui kami, piah anak kami enggo tertaban i bas keterbatasen kami. Ulih pengajaren kami ndai dungna nambahi ate kami mesui. Ngaku kami, Tuhan, kurang ate kami tutusna nggeluh i bas kepentarenNdu. Seh maka la kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu ku bas jabu kami. La idah anak ras kempu kami kepentarenNdu arah perukuren ras perbahanen kami. Ngaku kami, Tuhan, Kurang kal kami ndarami pemeteh ras kepentarenNdu. Usuren kami ikuasai pemeteh si mabai kecedan nggeluh kami. Tuhan, pengasup min kami nggeluh i bas pengajarenNdu. Dalanken kegeluhenndu kenca i bas jabu kami. Sipindo dage gegeh man Tuhan, gelah kita ngasup nggeluh i bas kepentarenNa. Arah Kitab Ende-endenta nomor 222, ayat si pemena ras si peduaken. Kata Dibata si mpeteguhi manusia i bas makeken kepentarenNa. Dibatanta perkeleng dingen perkuah kap. Nina i bas Ulangen 6 ayat 10a, "Dahikenlah kai si mehuli ras payo bagi si ikataken Tuhan, gelah mejuah-juah kam." Amin. Malem ateta i bas perkeleng ate Tuhan e, mari dage tole sipuji Tuhan arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 96 ayat 1 seh 3. Seh me kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si buat i bas Jakup 3 ayat 13 seh 18. Bagenda Kata Dibata. Kepentaren si rehna i datas nari. Lit kin sekalak i tengah-tengahndu pentar dingen erpengangkan? Arus icidahkenna e arah kegeluhenna si mehuli, alu perbahanen si mehuli si idalankenna alu meteruk ukur dingen kepentaren. Tapi i bas ukurndu kam percian, perngilas dingen dirindu saja ngenca iranakenndu. Ola megah iakapndu kerna si e, janah ola erbual nandangi si tuhu. Si enda labo kepentaren si rehna i Surga nari. Tapi biakna biak doni, biak binatang, biak setan. I ja lit cian ate ras ngukuri kepentingan diri sendiri saja, i je lit erbage-bage perubaten ras perjengilen. Tapi kepentaren si rehna i datas nari si pemena e me bersih pusuh peraten, nggit erdame, lemah lembut, la megogo, dem perkuah ate i bas ia dingen erbuahken perbahanen si mehuli. La rayo-ayo ras tangkas ukur tangkas kata. Tuhu payo maka si mehuli e me buah si iperani i bas benih perdamen si isuan kalak si erngena ate nandangi perdamen. Si barenda me Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Perpulungen si ikelengi Tuhan, guna megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, toto kita. Bapa kami si mada kegeluhen kami, ngataken bujur kami man bandu, Tuhan, sebab i bas wari Minggu si badia enda, berekenndu denga man kami gegeh ras kesempaten, lako sembah dingen ngataken bujur man bandu arah kebaktin si ilakoken kami. Berekenlah man kami KesahNdu si Badia, Bapa, ngkuasai pusuh kami, gelah kami kerina banci megiken KataNdu dingen dalankenca i tengah-tengah kegeluhen kami si tep-tep wari. Bage pe, kuasailah kemahenNdu alu KesahNdu si Badia, gelah tuhu-tuhu KesahNdu ngerana man perpulungenNdu erkelang-kelangken kemahenNdu enda. Enda me toto sembah kami, Bapa, i bas gelar Jesus kami ertoto. Amin. Senina ras turang perpulungen si ikelengi Tuhan, Kata Dibata man banta kerina ibuat i bas Kuan-kuanen 4, Kuan-kuanen bindu 4 ayat 1 seh ayat 9. Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9, mari ras-ras sibegiken pengogen Kata Dibata. O anakku, begikenlah ajar nande bapandu, megermetlah gelah bages pengertindu. Si kuajarken man bandu e mehuli kal, e maka inget-ingetlah kerina. Aku anak sada-sada i bas nandengku, tupung aku kitik denga. Iajarken bapangku aku nina, "Ingetlah kai katangku man bandu, ola lupa. Lakokenlah sentudu ras si kukataken man bandu, maka kam nggeluh. Jadilah pentar, janah pebagesi pengertinndu. Ola kam lupa, ola kam nilah i bas kai si kukataken. Ola tadingken kepentaren, maka kam ikawalina. Kelengilah kepentaren, maka kam ijagaina. Si pentingna, si la banci lang ilakokenndu e me kap, ndatken kepentaren. atendu jadi perayakenndu. Tapi si la banci langna, kal si arus iayakindu e me pengertin. Kelengilah kepentaren, maka kam iangkatna. Ergailah kepentaren, maka kam ipehagana. Iberekenna me man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenna ku takalndu mahkota si mehaga. Seh jenda pengogenta, alu tema si enggo isikapken man banta nina, "Kelengilah kepentaren." Njuah-njuah man banta kerina, selamat wari Minggu. Perpulungen si ikelengi Tuhan, i tengah-tengah gerejanta GBKP, Minggu enda igelari sebagai Minggu Pendidiken. Enda me minggu si cukup penting man banta, khususna kita sebagai orang tua nandangi anak-anakta. Sebab posisi sebagai orang tua megati ka pe i tengah-tengah jabu, sekaligus kita sebagai guru nandangi anak-anakta. Guru si mereken usihen, si nehken pengajaren, janah si paling penting kal si perlu siinget, e me kita pe sebagai model kegeluhen si nyata nandangi kegeluhen anak-anakta. Jadi kadang-kadang ma i bas teori kai ka pe banci belasken. Tapi i tengah-tengah kegeluhen, orang tua adalah contoh nyata, ya. E maka mun maun banci beda teori ras kenyataan. Nah, e maka situhuna harus arah minggu enda kita ipersingeti, khususna orang tua-orang tua, kita punya posisi bukan hanya sebagai orang tua si pebelin anak, tapi kita mereken pengajaren, kita mereken pemeteh-pemeteh, bage pe kita menjadi model yang nyata bagi anak-anak kita. Kai pe ningen pengajaren i bas sekolah, i bas gereja, tapi adi kita sebagai orang tua, kita nge contoh si man ikutenna. Karena itu, seringkali jauh lebih kuat pengaruh apa yang kita lihat ketimbang apa yang kita dengar. Bage pe minggu enda menjadi penting nandangi anak-anakta. Jadi dua sisi, subuk orang tua pe penting, tapi anak-anak pe tidak kalah penting. Sebab pendidikan nentuken masa depan kegeluhen sekalak anak. Labo erta kinibayaken si itadingken orang tuana. Jadi bukan erta kinibayaken penentu, tapi pendidikan me penentu masa depan sekalak anak. Kalak si terdidik tentu ndatken erbage-bage kiniulin si nampati kegeluhenna. Jadi, kita yakin ras percaya bahwa pendidiken enda si isuanken tupung anak nguda denga, enda pagi tentuna maba pengaruh si mehuli. Apakah secara formal pendidiken e, maupun secara informal pendidiken dalam rumah tangga, dalam keluarga, kerina e maba kiniulin ku tengah-tengah kegeluhen. Tujuan pendidiken labo guna erbahan kalak meteh erbage-bage hal, ntah pe erbahanca kalak memiliki keterampilan i bas erbage-bage hal saja. Jadi, pendidikan bertujuan bukan hanya membekali orang dengan pengetahuan, membekali orang dengan keterampilan, tapi tujuan pendidikan secara utuh pe e me mabai kalak ngasup ngalatken Ngasup mateken pemeteh ntah keterampilen si lit i bas ia, ngasup buat keputusen si mehuli erpalasken pemeteh ras keterampilen si ialokenna arah pendidikenna, si bertujuan maba kiniulin man dirina bage pe man terem jelma. Nah, jadi kita harus menyadari bahwa sebenarnya yang kita harapkan dari pendidikan bukan hanya orang tahu banyak, bukan hanya orang bisa berbuat banyak, tapi yang paling penting, yang tidak boleh kita lupa, adalah pendidiken ateta, goalna e me, i bas kalak tahu banyak, lalu dia tahu berbuat baik yang sangat banyak erpalasken pemetehna. I bas kalak ngasup erbahan erbage-bage si mehuli, lalu dia bisa mengambil keputusan yang baik dan benar erpalasken pemeteh ras kepentaren. Jadi, tujuan pendidikan itu adalah untuk kebaikan terem jelma, untuk menciptakan pribadi-pribadi yang bijaksana. Perpulungen si ikelengi Tuhan, kepentaren erpalasken Pustaka Si Badia itempuh alu dua cara si la banci ilepas pisahken. Pemena e me alu tutus erlajar, janah peduaken e me alu tutus nggeluh erkemalangen man Dibata. Kalak si tutus erlajar, tapi la tek man Tuhan, e pe menjadi salah sada ancaman bagi nterem jelma, sebab banci saja pemeteh ras erbage-bage keahlian si lit bas ia, dungna banci meneken ia, dungna banci maba erbage-bage kiniulin ku tengah-tengah kegeluhenna. Jadi orang yang pintar, tapi tidak beriman, seringkali gagap memakai kepintarannya, seh maka kepintarannya tidak mendatangkan berkat nandangi kegeluhenna ras kegeluhen terem jelma, tapi banci ka mene ia erkiteken kepintaranna. Jadi e kap maka penting situhuna iseimbangken antara pendidikan ras iman kepada Tuhan. Tapi kalak si tutus erkiniteken man Dibata, tapi la ia erlajar, nah, ini bisa jatuh kepada ekstremisme, ya. Kalau kita beriman kepada Tuhan tanpa kita punya pendidikan, punya nalar yang baik untuk menghayati iman kita, akhirnya kita banci ndabuh ku bas sikap yang ekstrim, di mana kita melihat bahwa hanya diri kitalah yang benar, bahwa seolah-olah tidak ada lagi kebenaran yang lain di luar apa yang kita percayai. Nah, sehingga maun-maun dungna siakap usur kalak sesat, bage ya. Padahal kita kal ngasup ngangkai perbahanen Dibata si luar biasa melalui erbage-bage hal i tengah-tengah dunia ini. Jadi, baik ilmu maupun iman harus sejalan, janah kombinasi keduanya itulah yang kita sebut dengan kepentaren. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bahan khotbahta e me Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9, enda nuriken man banta kerna pengajaren bas Guru Hikmat nari. Kerna pengalamenna nggeluh i tengah-tengah jabu, enda banci siidah i bas ayat 1 seh ayat 5, bage pe pengajekna man banta kerina guna ngkelengi kepentaren. Enda banci siidah i bas ayat 5 seh 9. I bas kalak Israel kepeken proses pendidiken i bas jabu sendalanen ras pendidiken sekolah. Guru Hikmat i bas pengalaman geluhna ndatken didiken labo saja arah institusi formal si lit i bas kalak Israel, tapi me kepeken ia ndatken pendidiken i bas lande bapana nari. Nah, menarik, sebab i bas bahan khotbahta enda, ya, Guru Hikmat enda khusus i jenda ngerana pentingna pengalaman i tengah-tengah jabu sebagai bagian si la terpisahken ras pendidiken formal i sekolah si biasa semal i bas manusia modern zaman enda ndatkenca. Jadi, menarik situhuna bahan khotbahta, sebab Guru Hikmat i je menekankan bahwa sebenarnya pendidikan dalam rumah tangga itu tidak kalah penting dalam memboboti kalak si nguda denga ras dibandingken ras pendidikan formal. Oleh karena itu, situhuna enda menjadi persinget man banta. Ula kari siakap kita berpikir bahwa anak itu harus sekolah tinggi-tinggi. Memang bagus, itu harus, ya. Tapi sekolah ia tinggi-tinggi melala jam pelajaranna i sekolah, tapi begitu dia pulang ke rumah, dia tidak mendapat pengajaran. E pe sia-sia, la lit gunana. Bahkan seringkali anak-anak yang berprestasi di sekolah, erkiteken broken home rumah, dungna prestasi ndai lanai erguna man bana. Jadi penting kal situhuna pendidikan i tengah-tengah jabu. Ya. Janah rumah tangga, keluarga itu adalah sekolah nandangi anak-anak. Jadi, i jenda Guru Hikmat menekankan bahwa pendidikan dalam rumah tangga itu setara dengan pendidikan formal di sekolah. Perpulungen si ikelengi Tuhan, i jenda ituriken uga peranan nande bapa. Nande ras bapa i tengah-tengah jabu menjadi satu tim yang kompak guna ngajarken anak-anak i tengah-tengah jabu. Jadi enda kita pe selaku perpulungen ni Tuhan, ya, tentu kita perlu berdiskusi, ndehara ras kebulangen i tengah-tengah jabu. Bagaimana kita menampilkan diri tengah-tengah anak-anakta, gelah banci anak-anak e pe ndatken pendidikan. Ula kari sibuk bapa ngajarken anak, tapi la sendalanen rusur ras pernanden, e pe berat ka. Ntah pe latih iakap pernanden ngajari anak-anak, tapi reh ka bapa la cidahkenna usihen si mehuli erpalasken pengajaren e. Adi i je ikataken Guru Hikmat ndai, ia iajari bapana, iajari nandena. Bapa ras nande menjadi satu tim yang kompak membangun masa depan anak-anak. Maka buat kita perpulungen Tuhan, adi dekah kang kita rubat i tengah-tengah jabu, tentu ma banci nge sibayangken uga nge pagi masa depan anak-anakta, adi labo si mehuli siajarken, tapi teknik-teknik rubat nge usur saksikenna. Jadi enda pe menjadi perenungen man banta kerina. Terlebih-lebih i bas paksa genduari, kita bersyukur bahwa COVID-19 memperingatkan kita secara tegas, lanai banci lang, kuga idilo Dibata nandangi bapa ras nande, nandangi keluarga, kembali menjadi mendapatkan peran pendidikan si sentral di tengah-tengah kegeluhen anak-anak. Kalau selama ini megati peran pendidikan enda siserahken man guru i sekolah, megati peran pendidikan enda siserahken man pandita, man pertua diaken, man guru sekolah minggu, khususna man anak-anakta. Situhuna patut kita ngataken bujur man Tuhan. Covid enda erbahanca kita genduari mulihi jadi guru nandangi anak-anakta si kitik denga i tengah-tengah rumah, baik i bas pelajaran-pelajaran sekolah maupun i bas pelajaran kiniteken. Waktuta pe gundari ibereken Dibata lebih banyak supaya kita punya waktu untuk mendidik anak-anak kita i tengah-tengah keluarga. Jadi, erulih-ulih usur isingetken kami, Covid memang banyak dampak negatif. Tapi kita satu sisi pun melihat uga berkat Dibata nandangi jabu-jabu kalak Kristen. Ketika Covid reh, situhuna labo enda musibah saja. Tapi di balik musibah e pe lit kang berkat Tuhan, di mana keluarga kita genduari mulihken ibereken kesempatan guna nggeluh bagi si ngena ate Tuhan mendidik anak-anak melalui peranta sebagai bapa ras nande. Perpulungen si kelengi Tuhan, pengalaman guru hikmat tupung nguda denga, khususna i tengah jabu, ipakena sebagai bahan pengajaren man kalak si nguda denga. Si enda ilakokenna guna ncidahken maka pendidiken i bas jabu jadi palas pendidiken anak, janah sendalanen ras pengajaren Dibata. E maka i bas ayat 4 pe ikatakenna, "Iajarken bapangku aku nina, ingetlah kai katangku man bandu, ola lupa, lakokenlah kai si kukataken man bandu." I jenda siidah maka ngaloken ras megiken pengajaren orang tua, erbahanca kalak si nguda denga ngaloken kegeluhen. Jadi situhuna menarik kal bahan khotbahta enda. Seringkali kita membuat tingkat-tingkat kepentingan sada pengajaren. Mungkin kita menganggap bahwa khotbah-khotbah di gereja itu pengajaren kelas tinggi. Betul. Mungkin kita berpenganggap bahwa pendidikan-pendidikan melalui dunia formal pun itu adalah bernilai tinggi. Betul. Tapi jangan pernah kita menganggap bahwa nasihat-nasihat orang tua, pengalaman-pengalaman di tengah-tengah jabu, itu nilainya rendah, lang. Bahkan i jenda guru hikmat pe ngataken bahwa Tuhan situhuna erdahin i bas pengalaman kegeluhen orang tuanta, enda khususna man banta anak-anak si nguda denga. Adi orang tuanta nuriken pengalaman geluhna, ya, ula kami si cap ia kuno bage. Ama nai nindu ka. Ingetlah, maka nai pe arah pengalaman kegeluhen orang tua, Dibata pe i je erdahin mereken kiniulin man anak si nguda denga. E maka situhuna bahwa pengajaren-pengajaren, nasehat-nasehat si erpalasken pengalaman i ja Dibata erdahin i bas pengalaman e, enda pe menjadi bahan pendidikan yang bernilai tinggi, memboboti orang-orang muda. Memang banci saja konteksna enggo berbeda. Nai lain, genduari lain. Tapi inget, bicara nai lain, genduari lain, Dibata si erdahin nai ras genduari seri. Jadi, orang tua-orang tua, marilah kita menyaksikan karya Tuhan di balik pengalaman-pengalaman hidup kita yang kita alami kepada anak-anak kita. Ula ka kin pengalaman pahit, akar pahit usur sibagiken, ya. Dendam, kemarahan, e la perlu warisi. Tapi wariskenlah perbuatan Tuhan si teridah arah pengalaman geluhta. Perpulungen si kelengi Tuhan, anak si ngaloken megiken pengajaren orang tua, ngaloken kegeluhen. Kegeluhen i jenda iartiken ndatken kejuah-juahen, subuk secara pertendin, tah pe spiritual, bage pe secara materi. Jadi, guru hikmat ngataken, anak-anak si megiken pengajaren orang tua, ya. Aku menarik sebenarnya, apa ya, bas bagin enda, Guru Hikmat enda la ia mbue make kata Dibata. Tapi itekankenna pengalaman orang tua. Apakah orang tua itu sejajar dengan Tuhan? Enggak. Tetap nge pengajaren orang tua pe si sendalanen ras si ngena ate Tuhan. Tapi i jenda Guru Hikmat atena berusaha ngingetken man anak-anak, maka i tengah-tengah doni enda, Dibata pe hadir mendidik ia arah orang tua, maka harus ia nghamati ras ola mengesampingken nasehat-nasehat, didiken-didiken i bas kalak si ngelebe ia. Jadi ikataken i jenda anak-anak si ngergaken pengajaren i bas orang tuana nari, ndatken kegeluhen e me kejuah-juahen, baik jasmani maupun rohani, bage pe kecukupen i bas erbage-bage materi. Tapi sebalikna, adi anak si la megiken pengajaren orang tua, atau sebalikna, atau si sejajar adi anak la ndatken pengajaren si mehuli i bas orang tuana nari, ia situhuna desken kalak si erdalan kempak kematen. Ya. Apa kematen? Nah, ini bahasa Alkitab yang sering dipakai. Kematen itu menggambarkan keterpisahan manusia dengan Allah, putus hubungan. Adi enggo kita terpisah ras Dibata, maka lanai lit kegeluhen, lanai lit keriahen ukur ras kemalemen ate. Perpulungen si ikelengi Tuhan, kepentaren njamini kegeluhen man anak si nguda. Kepentaren njamini kegeluhen man anak si nguda i bas masa depanna. E maka Guru Hikmat ngajuk gelah kelengi kepentaren. I bas ayat 7 seh 9, ituriken ulih kepentaren e. Nina si pemena, ijelasken maka kepentaren e pentingen tah pe ergana asa kerina barang-barang si meherga, misalna emas tah permata. E maka nina, datkenlah kerina alu pengertin. Sebab pengertin e ngkelini kita, gelah kerina si e la maba kerusaken tah kebenen tengah-tengah geluh. Jadi menarik i jenda ikataken bahwa pengertin enda ergan kap asa emas tah ras permata. Kenapa? Karena pengertin erbahanca kita ngasup menikmati, ngenanami ulih si mehuli i bas emas ras permata nari. Pengertin erbahanca kita banci makeken kai si lit i bas kita, ndatken keriahen ukur, kemalemen ate ras kiniulin. Tapi bicara alokenndu gia emas ras permata la lit pengertin i bas kam, maka banci jadi emas e jadi musibah, maba kecedan, maba kerusaken, maba penderitaan nambah. Jadi, khususna kegeluhenta i tengah-tengah kalak Karo, megati kang kita rubat ras turang seninanta erkiteken ngayaki erta tading-tadingen umpamana. Si sebenarna sitik kal pe la boleh njaminisa e kegeluhenta. Janah Pustaka Si Badia ngatakenca jauh lebih meherga pengertin asangken si e kerina. Jadi, adi e kap si praktekken i bas pembagian harta warisen umpamana, seh kal sedapna. Jadi, ketika ada orang yang mengerti keadaan turang seninana, lalu dengan rela hati memberikan mungkin lebih banyak asa si patut ialokenna erkiteken kesadarenna, sebenarnya kan itunya harta warisan yang paling tinggi nilainya. Tapi kita sekarang kan berlomba-lomba ndarami ngayaki si paling rendah. Sebab menurut pengakapta si paling rendah e nge si mergana. Padahal Pustaka Si Badia ngatakenca pengertin dauh lebih meherga asangken emas tah permata. Perpulungen si ikelengi Tuhan, menarik situhuna, kata pengertin i bas bahasa Ibrani itu adalah bina. Ya. Jadi, kalau kita melakukan pembinaan, situhuna pembinaan enda adalah proses menanamkan pengertian. Jadi, adi i bas gerejanta lit pembinaan bage. Tapi gutul nge lalap jelmana, enggo me gagal e bicara melala gia pemetehna. Sebab pembinaan situhuna paling penting bukan membekali orang banyak pengetahuan, membekali orang banyak keahlian, tapi yang paling penting salah satunya pembinaan adalah menanamkan pengertin man kalak, seh maka pengetahuan e membawa kebaikan man terem jelma. Perpulungen si ikelengi Tuhan, peduaken ikataken maka kepentaren mereken kinihagan, e me kemulian ras kehormaten. Kinihagan e i bas ayat 9 igambarken desken kemulian ras kehormaten si ibereken pengantin si diberu man pengantin si dilaki alu namaken karangan bunga i babo takal pengantin si dilaki. Jadi, menarik ibaca kami tafsiren, kai nge maksudna kinihagan kehormaten i jenda. Kepeken istilah enda megati ipake i bas kerja-kerja kalak Jahudi erdemu bayu. Kehormatan itu seperti kehormatan yang diberikan seorang istri mempelai perempuan kepada suaminya. Jadi bukan kehormatan yang semu, ya. Sebab bas kalak Jahudi, pengantin-pengantin si diberu, ya, atau ndehara-ndehara ngidah perbulangen sebagai wakil Tuhan i tengah-tengah kegeluhen, si maba kejuah-juahen, si maba kedamen, si maba keamanan. I bas jaman genduari megati kalak ihamati, janah teridah mehaga erkiteken kegeluhenna dem alu ertarka. Tapi tupung kerina erte bene, bene ka kalak si hamatisa ndai. Jadi, ya, jaman genduari enda bicara perampok gia kita, penipu, ntah koruptor gia kita, tapi adi ngasuplah kita mere melala, mehamat nge kalak man banta, mehaga nge kita man kalak e. Tapi inget, bene ka si bas kita lanai ka kita ngasup mere. Bene ka kinihamaten e, sebab kalak nghamati kita labo erkiteken kita mehuli, tapi erkiteken si lit bas kita. E maka maun-maun sigegehi rusur pertahanken si lit bas kita e, gelah tetap kita ihamati kalak. Padahal nina Tuhan si erta doni enda banci seki mirep mata pe bene. Tapi Pustaka Si Badia ngingetken kita, maka kalak si lit i bas ia kepentaren, kepentaren e erbahanca ia meherga i bas jelma si nterem. Sebab kehormatenna labo erpalasken erta si lit i bas ia, tapi erkiteken kualitas kegeluhenna. Jadi, orang menghormati kita erkiteken kualitas kegeluhenta enda. Ya, bukan karena apa yang melekat pada diri kita, tapi memang pribadi kita baik, pribadi kita takut akan Tuhan, seh maka Kesah Si Badia kap erdahin i bas kita. Mehamat kalak man banta, tenang kalak kunekenca kita reh, terkedalam kalak erkite-kiteken tiap kerehenta maba keriahen ukur ras kemalemen ate. E maka Guru Hikmat ngajuk kita, khususna anak si nguda denga gelah nggeluh i bas kepentaren alu dua cara. Pertama nina, begikenlah pengajaren. Begikenlah ajar nande bapandu. Berelah cuping. Ya. Kalau dalam bahasa Indonesia, berilah telinga kepada pengajaran-pengajaran. Megiken i jenda labo terjeng ndengkehken atau mendengarkan kata demi kata. Labo megi-megi ngenca terbagesen. Kata megiken i jenda berarti mereken pusuh ras ukurta. Mereken perhatian penuh. Ngukuri ras ngerenungkenca i bas pusuhta. Megiken pe terdauhen ertina ndalanken kai si iajarken. Jadi, begiken i jenda bukan sekedar kita menangkap suara, tapi begiken i jenda adalah kesediaan, kesetiaan untuk menjalankan apa yang diperintahkan, apa yang diajarkan, ya, apa yang dikehendaki oleh Tuhan. E maka kerina kita arus nggeluh i bas pengajaren si benar. Janah orang tua-orang tua ertanggung jawab mereken pengajaren si payo, tentuna erpalasken si ngena ate Dibata. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, uga nge kam banci orang tua ngajari anak bagi si ngena ate Tuhan? Adi kita ngoge pustaka pe la enggo. Uga nge kita banci nehken si ngena ate Tuhan adi ertoto-toto pe kita la. E maka situhuna i bas paksa enda, orang tua itu bertanggung jawab penuh untuk mengajarkan apa yang baik, seh maka si mehuli enda banci ringan i tengah-tengah kegeluhen anak-anakta. Kunci yang pertama adalah mendengar, memberi telinga, memberi perhatian, memberi diri untuk pengajaran-pengajaran. Banci jadi pengajaren e la masuk akalta. Banci jadi siakap tah kuno, tah ketadingen jaman. Tapi sekali nari bas paksa enda kita ipersingeti, orang yang memberi telinga, memberi diri untuk pengajaren e, kalak si bage nge ringan i bas ia kepentarenna. Si peduaken ikataken i jenda, ola lupaken ras kelengilah kepentaren. Jadi tugas kalak Kristen e me memelihara, menjaga kegeluhenna, gelah kepentaren e tetap ringan i bas ia. Alu megiken ras ndalanken kai si iajarken janah nggeluh erkemalangen man Dibata. Kesetian nandangi pengajaren ras erkemalangen man Dibata engkawali geluhta janah mereken keterkelinen man banta. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, kenapa orang Israel sampai sekarang menjadi orang-orang yang disegani di dunia, ya. Terlepas dari orang Israel sekarang menjadi populer dalam arti positif atau negatif di mata dunia, si kesampingkenlah. Tapi kami pe pernah menyaksikan bahwa kepeken kalak-kalak Jahudi memang mereka dengan luar biasa senantiasa menjaga, setia, dan memelihara hukum-hukum Tuhan dalam peribadatan-peribadatan mereka. Bahkan mereka megati anak-anak kitik pe ilibatkenna rusur i bas ibadah-ibadah si ilakukenna. Seh maka wajar generasi-generasi muda orang Jahudi luar biasa kerina kepentarenna, janah tek kami si enda kerina banci rehna i bas Dibata nari. Mereka dengan sangat baik mengkomunikasikan, mengkombinasikan antara pendidikan formal ras pendidikan keagamaan, kehidupan spiritualitas yang baik, ijaga, irawat melalui peribadahan yang setia ilakukenna tiap-tiap minggu. E maka mari dage dua hal enda sidalanken, khususna kita si nguda denga, bahwa berilah dirindu untuk pengajaran-pengajaran subuk si ialoken kita i bas sekolah, i bas gereja, terlebih-lebih i bas orang tuanta nari. Sebab orang tuanta pe alat Dibata mereken pasu-pasuna man banta. Janah si pelihara pengajaren e bas lagu langkahta kegeluhenta si tep-tep wari, janah kepentaren e ringan i bas kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur isehken kami man baNdu, Tuhan, tek kami, KesahNdu si Badia ringan i bas kami, Bapa, si mereken man kami kepentaren, si pengasup kami ndalanken erbage-bage pengajaren si mehuli si enggo ialoken kami. E maka, Bapa, upankenlah kataNdu ku bas pusuh kami, gelah kami kerina banci ngaloken kepentaren si rehna i bas Kam nari. I bas gelar Jesus kami ertoto. Amin. Mari dage ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i doni si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, teluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, janah nina i bas Pilipi 4 ayat 19, "Dibatangku si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus mereken kerina keperlun geluh." I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, si penangkih ende-enden pujinta man Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 450, ayat si keenem. Pulungen si ikelengi Tuhan, mari dage sisehken padanta man Dibata. Turang ras senina, kita enggo ngaloken kepentaren i bas Dibata nari, gelah sipakeken i bas kegeluhen dingen ngajarkenca man anak ras kempunta. Kuga dage ninta? Erpadan kami, Tuhan, tetap nggeluh i bas kepentarenNdu si jadi gegeh kami ngajarkenca anak ras kempu kami. Erpadan kami, Tuhan, tetap tutus nggeluh i bas kepentarenNdu, seh maka kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu i bas jabu kami. Erpadan kami, Tuhan, ngaloken pengajaren si erpalasken kepentarenNdu. I bas kita mpeteguhi perpadanenta ras Dibata, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 249, ayat si pemena ras si peduaken. Mari dage ras kita kerina ertoto bagi pertoton si niajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras kerina. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mengketilah kegeluhenndu si dem alu kepentaren Dibata, guna pegegehi kam i bas makeken ras ngajarken kepentaren Dibata e. Alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Jesus Kristus, njadiken kam serta, njadiken kam tetap, ras njadiken kam megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu.